Nagaland Motors te NL registration la gari khan bi ase de. Yate NL 07 Bolero ase. Ekdum fresh gari ase de. Etu la details kobo. And yate Glanza ekta ase. Etu Glanza tu after market accessories kunba lagai na ase. Price bi ekdum thik ase de. Apni video te sabi, moi share kuribo. And yate Bolero. Etu B6 optional ase. Etu NL 07 registration la ase de. Etu bi ekdum jhakas gari ase, dam bi thik ase. Video te moi share kuribo. Yate ekta Creta ase. White color la gari ane ase de. White color la gari ane phat sell hoi jai. Creta ekta ase, NL ase. Yate aro Alto ekta ase, Alto 800. Etu bi NL laga ase de. Moi etu la details khan apni khan ke quickly share kuri ase de. Hi guys, once again Nagaland Motors te ahina ase. Morom kurina moi ke bi grow kuribole help kuribi, subscribe kuribi aro share kuri dile aro bishi khushi pabo. Yate gari la stocks khan bishi ase, purana stocks khan bishi nai de, nutun stocks khan he bishi ase. Nagaland registration la gari khan bi bhal bhal ase, price fix nohoi, sob negotiable price te thakibo de. So let's quickly begin. Glanza NL 07 Dimapur registration ase, white color te ase de. Top variant V tu thakibo de, V variant ase. Yate 50,000 worth la accessories dali na ase. First te moi apni khan ke dikhai dibole mon ase. Yate moi la te remote ase. Apni khan dikhi ase, keyless thakibo de, keyless driver and even co-driver te bi keyless thakibo de. Etu bi ekta features ekta hoi jaise. And moi apni khan ke dikhabole mon ase, apni khan glass sabi. Bishi bhag etu top model hoile bi nathake. Hoile bi moi etia apni khan ke gari tu lock kurina dikhai dibo, etu apni khan sabi de. Etu lock hoi jaise, moi etia lock kuribo, apni khan glass tu sabi de. Moi lock kurina char dise. Auto foldable ORVMs thakibo, glass khan utha tu apni khan dikhi ase. Apni khan dikhi ase, and even etu side te bi uthibo. Etia sabi. Etu ekta features yate add kurise de, after market. Etu hoi jaise, auto foldable ORVMs thakibo. Projector LED headlight ase, fog light thakibo. Chrome insert di kena ase, and 360 degree camera after market halise de. Yate camera thakibo, 360 ase. Yate ORVM both side te bi thakibo and even back side te bi thakibo. Etu hoi jabo 360 degree camera after market halise de. Moi etia apni khan ke yate keyless ase. Moi la te chabi thakise koile tu moi pocket te chabi rakhi kena etu dabaise koile bi darwaza tu khuli jabo de. Etu bi ekta ase. And yate sabi 360 degree camera hali kena ase de. Moi etu apni khan ke ekbar dikhai dibole mon ase. 360 degree camera yate add kurise. Etu hoi jaise, apni khan para dikhi ase. Etu green color ase, hoile bi on camera olop light green dikhi ase de. And moi apni khan ke press kurina dikhai dibo. Yate 3D view apni khan view kuribole paribo, etia dikhise. And etu press kurise koile apni khan by chance dusra view lage koile, etu sabi, etu press kurise koile front view hoi jabo, etu top view hoi jaise de. And etu press kurise koile etu front aru yate para back view kuribole paribo. Etu side hoi jabo, side view de. Apni khan jodi parking khan kuri ase koile etu para help kuribo. Etu hoi jaise gari la side hoi jabo, right side la view hoise. And etu both side view hobo de, left aru right la both view, and etu front camera hoi jabo. 360 degree camera ase, etu karne etu dikhai ase. So apni khan para enika features te gari khan lage koile etu check out kuribole paribo, and auto dimming IRVM thakibo de yate, and yate ambient light bi etu after market accessories di kena ase, steering mounted audio controls khan thakibo, and instrumental cluster analog and digital thakibo. So etu hoi jabo tai laga features khan. Engine start stop button thakibo yate. Etu 2019 la ase. Top variant tu thakibo, V ase. Toyota la gari ase de etu. Toyota la engine kini ase, company kini ase, etu bishi manu jani thakibo. Toyota Glanza, alloys thakibo, with alloys ase. 50,000 worth accessories dhali kena ase. Etu la running bi 45,700 kilometers na running hoi kena ase. And apni khan etu kinibole mon ase koile, etu la price ase 5,80,000. Fix nohoi, negotiable thakibo de. Yate ase Bolero, etu bi NL 07 registration te ase. And etu color bishi rare ase. Apni khan rare color te Bolero cholabole interested ase koile, etu bi ahina sabole paribo. Stepney unused thakibo de, kilometer bishi less run hoise de. Company fitted tires ase. Yate cornering bending light bi thakibo, fog light bi ase. Etu sob company fitted thakibo de. And Bolero te bi airbags thaka nathaka la thake de. Yate airbags thakibo de. Co-driver and driver te airbags ase. Moi dikhai dibo. Even dashboard bi olop alag thakibo de. Bishi bhag dashboard khan te yate handle thakibo, yate handle nathakibo. Airbags driver la yate ase and co-driver la yate likhi na thakibo. Etu dashboard bi olop alag thakibo and even instrumental cluster bi olop alag thakibo de. Stepney unused ase, apni khan para dikhi ase. So ekdam fresh condition te gari ase, even under warranty te ase, company laga warranty te bi yate ase, apni khan check out kuribole paribo, ahi kena test drive kuribi, apni khan ji hoile bi khushi pabo, ekdam fresh condition ase. Kilometer ekbar dikhai dibo de, kiman hoise. Etu hoi jabo B6 optional ase. Kilometer sabi 11,900 run hoi kena ase. Yate spare tire low, tire pressure monitoring system bi ase, apni khan dikhi ase. And DEF level low. Etu DEF level bishi important ase, apni khan lage koile moi etu la video alag ekta share kuri dibo de. So etu hoi jabo. Central lock thakibo. 2022 manufacture ase, 23 te registration hoise, 11,900 te kilometer run hoi kena ase. And etu la price ase 9,50,000, fix nohoi, negotiable thakibo de. Yate aru ekta Bolero ase, white color te thakibo, NL07 Dimapur registration la ase. Chrome insert khan sob hali di kena ase. B6 optional top variant tu thakibo de etu de. Tires la condition khan sob brand new ase. Etu te moi ekbar dikhai dibo. B6 optional ase. Running 39,000 nishina running hoi kena ase de. Yate airbags ase driver te, hoile bi co-driver te nathakibo. To etu laga dash design apni khan dikhi ase, alag alag thakibo de. To driver side te tu airbags thakibo de. 39,000 kilometer run hoi kena ase. B6 optional ase. Etu laga price ase 8,20,000, negotiable. Yate ekta Creta ase, white color te ase de, 2019 la ase, SX thakibo, SX optional bi ase, SX bi top model ase. Yate features cruise control thakibo, steering mounted controls khan thakibo, steering tilt khan kuribole paribo, automatic climate control ase. Driver aru co-driver karne middle te armrest thakibo. Rear te AC vents ase, passenger la adjustable headrest ase, armrest thakibo middle te, rear AC vents bi thakibo. Enika features khan yate thakibo and foldable ORVMs khan thakibo with blinkers thakibo. So etu hoi jabo 2019 la ase with alloy wheels thakibo. Etu laga price ase 7,50,000, negotiable. Yate NL07 Dimapur registration la Alto 800 ekta ase. Etu LXI thakibo de, tires la condition khan moi apni khan ke dikhai dibo de. Tires te apni khan kharcha bishi kore, etu karne kharcha nukuribole karne moi tires bi dikhai di ase. Etu LXI hoi jabo de, 2013 la ase, NL07 registration te ase, gari condition bhal ase koise. Etu la price ase 2,40,000, fix nohoi, negotiable. Yate ekta ase S-Presso. Moi ke S-Presso customer kunba para hudi thakise, etu karne moi etu dikhai di ase. Etu 2019 la ase de, top variant tu thakibo, which is VXI Plus thakibo de. VXI Plus ase, 35,000 kilometer running hoise. Moi quickly ekbar back side dikhai dibo apni khan ke. S-Presso VXI Plus ase. Tires khan ekdam sabi, etu side bi sabi. Ekdam condition bhal te ase tires khan. Yate parking sensors khan thakibo. Etu aftermarket laga la ase and yate infotainment system, steering mounted controls bi thakibo. 35,000 kilometer run hoise de. Etu la price bi bishi nohoi, bhal ase. 2019 VXI Plus ase de. Price depends, variant la opor te depend kuribo de price. Etu VXI Plus top variant tu ase, 2019 ase. Etu la price ase 3,95,000, fix nohoi, negotiable. Yate Celerio duita ase, moi apni khan ke share kuri dibo. Etu 2016 la thakibo, VXI ase. Tires khan moi apni khan ke dikhai di ase de. Etu sabi. Apni khan change nukurile bi hobo tires khan. Etu hoi jabo tai la dash interior. 2016 la ase VXI Celerio. Etu la price ase 3,45,000, fix nohoi, negotiable ase de. Yate aru ekta ase Celerio. Etu condition bishi bhal ase koise. Less run ase koise. Company paint te thakibo. Apni khan physical aina saise koile paint tu apni khan jani jabo de. Oh. Apni khan aina sabi 2014 VXI ase etu bi. Etu bishi kilometer less run ase koise. Etu side para dikhabole naparibo. Apni khan aina check out kuri sabi. Ticket bi check kuribole paribo ena koise. Khali 13,000 he kilometer run hoina ase koise. To apni khan morom kurina comment nukurina ekbar ahina check kuribi, tetya apni khan hosa na misa ase apni khan jani jabo. Tires khan bi sob thik ase de. To etu la price ase 2014 VXI 3 lakh 20, fix nohoi, negotiable. K10 charta ase, ekbar moi dikhai dibo. Etu 2016 la thakibo de. LXI ase etu, 2016 la ase. Less kilometer run ase. Apni ene check kuribi. Doctor Driven gari bishi manu biswas kore, etu yate Doctor Driven la badge bi ase de. Etu 2016 ase, gari bishi bhal ase koise de. Etu la price hoi jabo 2,90,000, fix nohoi, negotiable, LXI thakibo de. Yate ase K10 aru ekta. This is LXI K10, hoile bi converted to VXI. Khali power windows la difference thake, moi apni ke dikhai dibo ekbar. Bon ase. VXI convert kuri dise de etu de, mane power windows thakibo etia. Etu LXI ase, etu la back side sabi, etu la back side sabi. Apni khan para difference tu dikhibo. Etu VXI ase. VXI la back sabi and LXI la back sabi. Eku difference nathakibo, power windows thakibo, music system thakibo. Etu ase de. Etu VXI convert kuri dise, 2015 la ase. Hoile bi etu la price eman nohoi, etu la price thakibo khali 2,85,000, fix nohoi, negotiable de. And age te jabo 2016 laga Alto K10, etu VXI ase, etu color tu bishi bhal ase. Jaga eman nai, yate para koi dibo, 2016 laga VXI Alto K10, price hobo 3,10,000. Aru yate bi ekta ase Alto K10, etu bi VXI ase de, VXI thakibo. 2016 la ase etu bi, 2016 la ase. Gari ekdam bhal ase, color bi bishi bhal ase etu la. 2015 VXI K10. Etu la price hobo 3,10,000, fix nohoi, negotiable. Alto 800, 2014 la ase. Etu la ekdam khas baat ekta tu ase, PPF kuri na ase de, paint protection film yate hali kena ase. To paint karne apni khan eku jhamela lobole kam nai, ekdam fresh condition te ase. Washing kuri na apni khan ke gari tu provide kuribo de. Etu la price hoi jabo 2,45,000, negotiable. Yate aru ekta ase Alto, etu side para dikhai dibo. Etu 2017 la thakibo, LXI ase. Etu laga price hobo 2,85,000, fix nohoi, negotiable. Yate ekta ase aru Alto 800, etu 2013 la ase de, 2013 la ase, LXI thakibo. Etu la price ase 2,45,000, negotiable. Yate aru ekta bhal gari ekta ase, color bishi bhal ase. Wheels khan sabi, sob notun ase de, apni khan kharcha kuribole kam nai de. 2017 la ase etu. Etu color ajikali bishi chuli ase market te. After market ORVM bi hali di kena ase, blind view mirror. Etu 2017 la ase, price hobo 2,70,000, fix nohoi, negotiable. Yate ekta ase Alto, etu Alto 800, 2017 la ase. Etu gari bishi bhal ase koise de. LXI hobo. Etu laga price ase 2,80,000, fix nohoi, negotiable. Yate aru ekta ase Alto 800. Etu bi 2017 la ase. Etu LXI nohoi, VXI ase de. VXI thakibo, bishi bhal gari ase koise etu bi, condition bishi bhal ase koise. Etu la price hobo 2,90,000, fix nohoi, negotiable. Yate ekta ase Alto aru Alto 800, 2013 la thakibo de. Tires khan sabi, moi apni ke dikhai di ase de. Apni tires te kharcha kuribole kam nai. Apni khan yate para gari loise koile tu tires la condition khan bishi bhag tu ekdam notun he thakibo de. 2013 la ase. Etu laga price hoi jabo 2,45,000, fix nohoi, negotiable. Alto la line up ase, moi quickly dikhai dibo apni khan ke. Etu 2010 la ase, LX thakibo. Etu la price ase 1,80,000, fix nohoi, negotiable. 2009 Alto LXI, 1,70,000, fix nohoi, negotiable. Etu bi 2009 Alto LXI, etu la bi price ase 1,70,000, negotiable. Etu bi 2009 Alto 1,70,000 LXI, fix nohoi, negotiable. Etu 2010 laga LXI ase. Etu laga price ase 1,80,000, fix nohoi, negotiable. 2009 LXI 1,70,000. Alto 800, etu LXI nohoi, VXI ase de. VXI market te pabole olop diktar ase de. Apni VXI te gari lage koile tu visit kuribi Nagaland Motors. Etu 2015 la ase, price ase 2,55,000, negotiable. Yate ekta ase Swift and Swift Dzire. Etu 2012 la ase, VXI thakibo. Running bi komti ase, hoile bi nokobo, apni khan ahina visit kuribi, tetya running bi jani jabo de. Etu la price hobo 3,45,000, negotiable. Gari bishi bhal ase koise de etu de, apni khan ahina check kuribi. Titya dam lote justify kore na nokore, apni khan gari test drive kora time te apni khan jani jabo de. And etu hobo Swift Dzire. Etu 2013 la ase. Less running ase de etu bi de. Apni khan test drive kuribole aha time te apni khan check kuribi. Bhal para check kuribi, titya apni khan condition toh aro bhal para jani jabo de. Etu 2013 la ase, VXI thakibo, Swift Dzire ase. Etu la asking ase 3 lakh 60 with Nagaland registration ase de, with Nagaland registration thakibo, fix nohoi, negotiable. Yate WagonR duita thakibo, 2009 la ase, 2012 la thakibo. LXI, VXI ase. Etu laga price hobo 1 lakh 60, fix nohoi, negotiable. Yate aru 2012 la ase, etu VXI thakibo de, VXI ase. Etu hoi jabo. Etu la price ase 2 lakh 65,000, fix nohoi, negotiable. 2009 laga LXI A Star. 2009. Etu Nagaland registration kuri kena apni khan ke dibo koise. Etu la price hobo, tires khan sob thik ase de. Etu la price hobo 1 lakh 80 with Nagaland registration de, fix nohoi, negotiable. Aji la video la last gari hobo i20 sports variant ase. Gari condition bishi bhal ase, 2013 laga hobo. Kun kinibo tai la naam de gari tu NL registration kuri kena naam bi transfer kuri kena he gari tu provide kuri dibo de. Etu la asking price ase 330, fix nohoi, negotiable. So that's all with the video. Thank you so much for watching. Let's meet in the next vlog.